Good morning, ladies and gentlemen. Morning. Welcome to Jakarta History Museum. Let me introduce myself. My name is Naya Ramadhani and I will guide you around to see the collection in this museum. But before that, I would like to tell you about the history in this building. The building was established in 1707 by the Governor General John Farnham and was inaugurated on 1710 by the Governor General Abraham van Riebeeck. On March 30, 1974, the building was inaugurated as Jakarta Historical Museum by the Governor DKI Jakarta, Mr. Ali Sadikin. Alright, ladies, now we are at Jakarta. This is the current of the replicas of the source of justice. The source were used to execute the prisoners who fought guilty and sentenced the statue of Prince Jayakarta. He was the king of Jayakarta. His real name is Prince Wijayakrama. Right, ladies and gentlemen, before we end the tour, do you have any questions? No. If there's no more questions, I think this is the end of our tour. Thank you for visiting this museum. I hope you do enjoy the tour. It's very nice to meet you. See you. See you. Nah, baik, sekarang kita berada di ruang 1527. Nah, di sini terdapat miniatur kapal VOC. Kapal yang bermuatan bangsa ini berlayar dari Belanda menuju Hindia Timur Belanda. Nah, namun sayangnya di tengah-tengah perjalanan kapal tersebut karam. Nah, di sebelah sini terdapat pedang keadilan. Pedang yang berjumlah 2 buah ini digunakan untuk mengeksekusi para tahanan yang telah diberi keadilan oleh Batavia. Ada 2 cara hukuman matinya. Yang pertama dipenggal dan yang kedua digantung. Namun masyarakat biasa memilihnya untuk digantung karena tidak merasakan dipenggal, karena tidak akan merasakan kesakitan. Nah, pada saat eksekusi dimulai, lonceng di atas menara akan dibunyikan sebanyak 3 kali. Itu menandai akan ada orang yang dieksekusi mati. Nah, baik, selanjutnya meriam Cirebon atau masyarakat Betawi biasa menyebutnya dengan meriam coak. Nah, meriam ini merupakan pemberian dari Putri Cina kepada Sunan Gunung Jati. Meriam yang terbuat dari perunggu ini berhiaskan kepala naga
Sultan Agung dari Mataram